okei, Soome Open meistrivõistlused Eesti tiim, siis Sergei, Koit ja Dmitri läksid kohale võitlema soomlastega. Esimene match kohe, me näeme siin valitud matchid siis, mis ma kokku pain, Sergei siis Juha Mikkoneniga ja siin oli siuke time out, et vaatasid, mis värk oli ja tuli straps. Nii, ja Sergei siis ei uue võimalused kaotus küll runme stardis. Nii, see ootakse kokku. Vaata, mis siit saab siis. Sergei läheb ja vist arvatavasti tahtsid top rolli minna, kuid kaotus siiski runme, et noh, siin on ikkagi kogemus oli mängus ja Juha võitis selle võidu. Nii, reaklase vastu siis. Referee grip väga tugev reaklane, et Sergei läks siis üritas siin ja sai referee gripiga siis valgesärklane ühe vea ning Sergei väga kavalalt lükkas künanuki maha ning sai teise ja künanuki vea. Sergei sai väga tugev vastase vastu võidu, mis oli väga üllatav kõigile. Vastane küll näitas, et lükkas, aga noh, kõik on lubatud, et künanuki pead ikka ise hoidma padja peal. Nii, Koitu näeme vasakul pool siis väga tugevase soomlase vastu. Läks ründele. Täiesti huugis on võistlus praegu täiesti huugis, ilusti hoiab Koit, ilusti hoiab, et nüüd soomlane üritab rünnata, ei suuda esimese korraga, nii natukene murdis enda poole peale ja nüüd on juba ellujäämisvärk Koidul ja ei suutunud kahjuks hoida seda lõpuni ning side pressure siis võitis soomlasel. Nii, järgmine match me näeme nüüd tiimat siin võistlemas, samuti suure soomlase vastu, nii ja ilusti top rolliga. See oli nagu õpikust võetud top roll ja tuli ilusti võit ära. Nii, järgmine vastane, kes siin on, siin muidugi sundis seda huuki ja huugis võibolla tiima ei ole nii tugev, tuli kaotus kahjuks. Nii, Juhan Mikkoni vastu Sergei ja samuti kogemus võttis oma ja Juha võttis selle võidu, kuid hea üritus. Nii, kuid teissuguse vastas vastu Sergei võttis ilusti võidu. Lendas ilusti huuki kiiresti, väga kiire ja kogemused tulevad, seda on näha. Nii, ning järgmise tugeva vastase vastu. Siin muidugi tuli nüüd küünanuki viga soomlasele, kuid ta sai Sergei randme, et võibolla randmega on natuke vaja tööd teha Sergeil, kuid seekord sai ilusti huuki ja kui huuki juba läks, siis tuli ka võit, nii et väga tubli töö Sergei poolt õppis, et kiiresti lendas huuki, et ei kaotaks seda rannet. Nii, järgmine vastane samamoodi ranne läks, kuid tuleb straps. Seekord tuli straps. Ja strapsiga muidugi on läheva ikka ülakeha jõud tuleb mängu ning ilusti huuki lendas selle Sergei jällegi õppis oma veast ja tuli jällegi võit. Võit tuli koju Sergei. Väga tubli töö. Kohe on näha, et väiksed kogemused ikka võistlustel tulevad kasuks. Nii, ja ülitugeva soomlase vastu sai randme endale, sest ma arvan, et tahtsis triceps pressi minna. Sergei vastane, nii väga huvitav võistlus. Näeme, kuidas soomlane hoiab kinni näppudega. Sergei lihtsalt alumisest käest. Nii, väga huvitav. Ja Sergei läheb triceps pressi oma vastase poole pealt ja libises lahti. See oli nii napikas, time out ja pandi strapsid siis siiski, kuna soomlane tõmbas ikkagi käe keskele ja strapsides. Oi, väga võrdsed mehed, see on nauditav vaata. Nii, Sergei proovib triitsa, ei saanud see juurde triitsi ilusti peale. Peab natukene enda poole tõmbama, et triitsa kasutada. Kas? Ja nüüd see ilusti. Ja siiski jõudis tõmmata soomlane ja proovib veel Sergei triitsaga. Tal on jõudu, kuid ei saa päris lõpetatud selle matchi. Nii, ja ka soomlane ründab vahepeal jälle triitsa peale. Sergei on triitsas väga tugev. Ja kas külanik tõusis ja sai ühe vea siis Sergei. Nii, referee gripiga strapsid, kumbki liigutada ei tohi. Ja start ja seekord jälle ilusti huuki. Jälle läheb triitsa peale. No siin ei ole midagi, tuleb kannatlikult hoida. Kuid Sergei on tahab võita, ta tunneb, et tal on seda jõudu, ta tahab rünnata. Nüüd peab natukene kaitsetööd tegema, sest rünnatakse. Nii, ja sai kuidagi soomlane selle nõrga, selle peale rünnakud kohe selle vasturünnaku ja siis tuli, vaatame teisest kaamerast veel, teisest vaatest seda
pikka matši, kus Sergei sai siis lõpuks küünalki peal, kuidas ta ründas, tõmbab, kui ta tundab, et piisavalt enda pool, lendab, üritab triitse lennata, tõmbab, jab, op, ta on väga hea triitse minna, ta on hästi pikk ja me näeme, kuidas vastane ikkagi hoiab puhtalt piitsaga kinni praegu, et võibolla natuke rotatsiooni ka ja ründab õigel hetkel, vaatab, kuni Sergei on rünnaku lõpetanud ja siis ründab vastu, et mõlemad väga kogenud surujad ja vaatame siis seda põhimõtteliselt seda, kus Sergeil siis lihtsalt rauges jõud, kuna vastan ikka nii vastupidav siin, et väga lahe match oli see, ütleme nii, et väga võrdsed mehed said kokku ja Sergei on ikka tohutult arenenud kogu selle aja jooksul, kui ta on seda väga targalt sellesse sporti tulnud sisse ja aeglaselt liikunud, aga väga heal tasemel jõudnud juba. Nii, ja Koit siin väga suure vastase vastu. Vaata, mis siin, kas läheb huugi peale ja tõmbab lihtsalt jõuga maha ja väga hästi. Ilus võit, pole midagi öelda, et siin see ilus juuki. Ning Tiima, vaatame, mis ta siin üritab, kas üritab top rolli teha või ei, siin ei olnud midagi teha, väga tugev Salminen tõmbas tal ilusti ise top rolliga kahjuks maha. Koit, väga tugev tiirakas, vaata, väga kiire ja tuli kahjuks kiirus. Koidul võibolla kiirus ei ole kõige parem, aga jõud oli, ma arvan, suurem kui vastasel, kuid seekord kiirus siis võitis jõudu. Nii, vaatame järgmist matchi siin. Koit samamoodi parema käega siis. Loomulikult matchid on nagu segamine siin, et parem vasak käsi, kuid loodan, et see midagi sellest võistus kogemust ära ei võta. Nii, annaks see samamoodi rannud siis sirgeks. Koidul on väga hea positsioon praegu, tundub vähemalt, et ta on valmis. Ja vaatame, kuidas siis, ja seekord ei maganud starti maha ja võtsi jõu kokku ja tõmbas lihtsalt jõu maha, et siin vastasel ei jäätud eriti võimalust mõeldagi midagi, et Koit sai selle võidu endale. Ja ilusti antakse siis käsi. Nii, ja Sergei samamoodi sama vastas vastu. No jah, see kiirus, mitte sama vastus vastu, aga jah, et selle üleilmise vastus vastu, aga see kiirus on meeletu ikka osadel siin, et samamoodi Juha, kes siin samamoodi kiirusega tõmbas ära, et Juhal on muidugi selline huvitav stiil, et ta läheb väga lõdva randmega alguses startis suruma. Nii, näeme siis Tiimat veel oma top rolli. Jah, siis kahe küünalike veaga sai selle vea. Võidu väga tugev Salmini vastu siis Koit proovib ja ei saanud jõudu taha. Kiirus jällegi seekord võttis oma. Kuid võin vahepeal öelda siis, et Koit parema käega siis saavutas siiski neljanda koha 21 mehe konkurentsis, et see oli väga tubli tulemus. Nii, Tiima samamoodi see sama vastas vastu, kes kelle Koit juba ühe korra alistas, ja Tiima samamoodi tegi sama top rolliga siis seekord mitte huugiga ning võitis võidu üli suure soomlase vastu. Nii, Sergei noore soomlase vastu, vaata, mis siin üritab triitsa peale minna ja jäi triitsa peale, kuid kahjuks ei saanud sellega see kord, kuigi triits on väga tugev, Sergei. Nii, Juha versus Tiima ja mõlemad top rolli, Straps. Ja muidugi Strapsis võibolla see jällegi randmejõud ei mängi nii suurt rolli ja Juha võibolla näitab oma kogemusega, mis kuidas tuleb suruda. Kui Tiima ilusti hoidis rannet ära ja kaotanud sirgena, kuid jõud tuli siin kahjuks nii suur Juha poolt. Nii, Koit jälle mängus siin, vähe väiksema kaalu mehe vastu, sai jällegi jõu taha ilusti, kui Koit ikka jõu taha saab, siis on ikka väga raske üks kõik, kelle tema vastu. Vaatame, kas saab seekord ka jõu taha siin, ilusti on rotatsioon peal Koidul ja tõmbas lihtsalt külje peale ja rannet ei jalistanud Koidul, kuid ja see side pressure oli lihtsalt nii tugev ja plahvatuslik, et seekord pidi vanduma Koit alla. Nii, nüüd näeme veel Tiimat siin korraldaja, selle võistluse korraldaja vastu. Väike vale start vist Tiima poolt, kuid seda ei loetud. Ja tõmbas huuki võistluse ja siis Tiimal muidugi huugis ei ole võibolla kõige suuremad chansid, et ikkagi soovis top rolli seada. Koit, väiksema vastase vastu siin, mustsärklased. Ja võit tuli ilust ära, siin pole midagi, muidugi ka
kaaluvahe vist oli ka natukene, aga siiski samas Koit on ikkagi väga palju arenenud võistlustega, et ei ole ta kerge vastane mitte kellegile. Ja ilus top roll, kuid 20 veaga sai võidu soomne, aga tiimalt selles mõttes väga ilus rünnak, et sai runme endale, et see on ka muidugi väga hea ja oluline oskus. Koit väga tugev vastas vastu, okei, no siit run nii napilt, no nüüd on kindlasti ranne poolt, siit peaks võit ära tulema küll koju, no nüüd on küll kindlasti võit. Ja kohtunik otsus, et Küünanukki viga vastas, okei, kaotuspositsioonil tegelikult see peaks olema Koidu võit, et ma ei tea nüüd, miks kohtunikud niimoodi uuesti lasid suruda, kuid noh, õiglus pääses jalule ja Koit sai siis 20 veaga võidu. Aga aitäh, et vaatasite, ja tublid olid meie mehed, super!